Hem Samsun maçında hem bu maçta stoper oynayan oyuncuların bir pozisyonlarını da izledik. Bu konu hakkında kendisi neler söyler? Ne kadar etkiledi defansif performans? Donc on peut dire que dans le match de Samsung aujourd'hui, on peut dire que les défenseurs centrales ont joué comme les latéraux. Est-ce que ça s'est influencé négativement ou positivement vos prestations sur le terrain? Non, je pense pas. Je pense que quand on est joueur, il faut savoir jouer plusieurs postes. Donc quand le coach fait appel à moi, il a confiance en moi pour jouer que ce soit latéral droit ou latéral gauche. Même si ma préférence, ça a toujours été défenseur central. Mais si je peux dépanner à ces postes-là, je le fais avec plaisir. Bana göre oyuncular farklı pozisyonda oynamayı biliyorlarsa bir sorun değil. Benim açımdan da böyle. Hocam bana güveniyorsa eğer, benden sol bek veya sağ bek oynamamı istiyorsa elbette ben de memnuniyetle yerine getiririm. Tabii ki benim tercih etmiş olduğum pozisyon stoper pozisyonu ama söylemiş olduğum gibi başka bir görev verirse bana hocam, başka bir yerde ihtiyaç duyulursa bana orada da oynarım. Zor bir rakip. İyi de oynadı. Bugün hem tribünleri sormak istiyorum hem maç atmosferini. Özellikle ilk yarı çok baskı yaptı Fenerbahçe ama gol gelmedi. İkinci yarı geldi gol. Bu tribünlerin desteğiyle ilgili neler söyler? Bundan sonraki maçlarda beklentisi ne yönde? Donc on a joué contre une équipe très forte, Manchester United, c'était un match dur, mais on a bien joué en fait. Je vais également demander les questions sur les supporters parce qu'ils ont créé une ambiance excellente aujourd'hui. Et le premier 45 minutes, on a montré très bonne prestation. Qu'est-ce que tu peux dire à propos de cela et quels sont vos espoirs des supporters pour le match prochain? Oui, c'est vrai, on se devait de réagir après la contre-performance à Samsung Sport. Je pense que c'est ce qu'on a fait aujourd'hui. On a vraiment maîtrisé la première mi-temps. Voilà, de la première à la 45e minute, malheureusement on a pris un contre et ils ont marqué un but. Mais on a vu qu'on a continué à pousser. Aujourd'hui ils ont eu un grand Onana également en face. Mais on a continué à pousser en deuxième mi-temps, on a réussi à égaliser. Et on aurait pu chercher encore plus pour la victoire. Evet, açıkçası Samsunspor maçından sonra bir reaksiyon ortaya koymamız gerekiyordu takım olarak. Birinci yarı iyi bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim kolektif anlamda. Her ne kadar pozisyonlar da yaratmış olsak devreye maalesef 1-0 girdik ama vazgeçmedik, devam ettik. Oyunumuzu oynamaya devam ettik ve sonrasında 1-1'i bulduk. İkinci yarı yaratmış olduğumuz şanslar vardı. Aslında galibiyeti getirecek pozisyonlara da girdik. Taraftarla ilgili neler söyler? Pour les supporters, Pour les supporters, on sait qu'ils sont toujours présents pour nous. Maintenant, il faut qu'on continue dans ce sens-là et gagner les prochains matchs pour leur faire plaisir. taraftarlarımız her zaman bizlerle beraberler. Bizleri sürekli olarak destekliyorlar. Tabii ki biz de iyi bir performans ortaya koymaya devam etmeliyiz ve onları galibiyetlerle beraber mutlu edebilmeliyiz. Avrupa Ligi'nde bir galibiyet, iki beraberlikle başlayan bir Fenerbahçe var. Nasıl bir başlangıç yaptığını düşünüyor ve bu lig aşaması bitirince Fenerbahçe nasıl bir sıralamada bitirir? Donc quand on a commencé dans l'Europe, dans la Ligue d'Europe, on a gagné un match et 2 égalisations. Quelles sont vos expectations et comment tu trouves les matchs prochains dans la Ligue d'Europe? Ouais, par rapport au match qu'on a joué, on a fait des bonnes prestations. On a accroché un match à l'extérieur. À domicile, on a fait une victoire. Et aujourd'hui, un match nul. On est bien classé. Maintenant, il va falloir gagner des matchs. On sait qu'il va falloir encore au moins une victoire, un minima pour se qualifier. Mais nous, on veut être dans les 8 premiers pour se qualifier directement. Donc on va chercher le plus de victoires possible. Açıkçası iyi bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim genel itibariyle. Bugün berabere ayrıldık maçtan. Söylemiş olduğunuz gibi daha önce elde etmiş olduğumuz bir galibiyet söz konusu. Tabii ki de minimum bana göre bir galibiyet elde etmemiz gerekir. Ama elbette bizler direkt bu gruptan çıkmak istiyoruz. Dolayısıyla daha fazla galibiyetler de elde etmemiz gerekiyor. Teşekkürler.